Salom damang dainang tarajo acarata tunggu soal sinyaring ih cuma kuning kiring jong mahita las marete masa ayat las roham las be marham dalam produksi pada dengan kita las terus masa cara dalam Saudi di sponsor ya ini isi ulina HP arong pramatik ulinai HP asa dengkanan masih jaluan HP ulinai HP natalak berjaya tahun mah nasahat pindatota acara mulai mah
Mua kadongan saha porsiaon. Mingguat pen perjolo dunwaing dihita. Solukma las niroha dihita. Didok panurirang jesaya. Tungiruar masadatuna sian tukot nisi isay. Jala marperbue sian tuwis na tuwu sian uradna. Jadi songkop matu ibana ton dini di Jahoba. Ton dini habisuhon dohot hapistaran. Ton dini panuturion dohot hagogon. Ton dini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Taparade marohatta martangi yang mahita marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni ton di perbadian manopa langit dohot tanoon di pasar madamena tutod ditabi amin rap mahita madok tangyang tai ali Yesus Tuhan nami bere kami nadison norma hamido hami saluhut na nadison saya siro hamdi hami say pangulu hamion. Suara nina jauh-jauh di halongangan, uli hamuma dalan di Jahoba, patigur hamuma dia darat dalan halubung di debatata, ikon gohan do nasa rura, jala parejeton nasa dolok, dohot butul-butul, jala gabe na hornok, na manakok tuat, jala gabe rura, tagurung ni dolok. Babuah hamuma tu borusion idama nungaro hatu omi idama udutu ibana do upana jala pamolosonna di jolona martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami pergogona sohatu dosan sito palangit dohot tanoon muliate mahudok hami toho ala asini roham napatari parhon hami sahat tahun pria nai baruon suatu madihami panadayon disaluhut pabayanammu marhite-hite todim assalam wahun hami balgani panogunogonmu ehon madihami haporsiaon namagulu asasai manatap hami tuho di bagasan pardalanan ningulu nami leohon magogo dohot kiras ni roha di hami mamaritahon hatami asalam rarat harajaumu dilihat portibion marhite-hite gowarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin didongani Tuhan debatama hitau salut na amin haleluya haleluya haleluya. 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 Tajaha masikat nipatik di pesta apen di Nabarjolo di mana tersurat di 2 Timotius 2 ayat 22 songonon mahatana mapaurus maho pasiding sakap-sakap
aposoon, alay pareyak mahatigoran, aporsiaon, olong ni roha dohot dami, rap dohot akka na maju Tuhani, sian roha na yas, imasahat narap mahita mangido, ali Tuhan de mata, say pargugoy mahami, pangulahon na hobar to hatami. Amen. Jongjong mahita, pasahat masa luhut, kadosa dohot kasalata tu amat tadi bata. Jalata pangido mahasesasya ni mana martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di bandua gijang. Oro na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si maroham dihami akan mangarsak pun dosa namin waing tuho. Sa sahapon matubagasan roha nami hasesani dosa namin na pinatupami. Lehon matuhami todim na badiyaya sahot haporsiaon nami. Ya sini roham. Argugoy jala urupi mahami laho makatopotton na sa dosa dohot roha portibion. Sa upasat hami diri nami. Imadaging tod di nami. Kapipilian na mangulu. Jalan nabadia tuho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagan di bata tuhita na ulo manopod dosana. Martua mamanangisi naong sinesahan pangalawsyon na. Naong nihukupan dosana. Martua majolma iya so dijujur Jehovah tu imana hasahaton. Hasangapon madi di bata na di gijang. Amin. Si
dahama marsoring-soring. Epistel patujulo ni Jamita dihita mingguon di Advent na perjulo. Di mana tersurat di Lukas bidul 12. Amukas yan ayat 35 sahat tu ayat 40. Songonon mahatana disi. Saya hohos goting muna. Jalaga palito muna. Martua maka anak somangi nadungo dapotan ni iduk na iharo ronaik nasitong do hatakot tuhamu hosonon nama ulos na pajuguhon nama nasida ibana majongjong marhobasi inasida lai tadahamu maon out diboto napu najabu manang dipukul piga tagamon ropa nakko dungo may mana dang luason na ibana manursari ugasanna gabi hos ido saat na martua mahita no bege jalan no peop hata ni debata amen. Rap mahita madok au porsia di debata Jehovah doa mapargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot ano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria gabi-gabi asiat di perbadia adorang sohabubuan ido tuhat tanah birnit di panghuman di silatus namate terpajul di mana di hau pinor silang natua tuban wa turudung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga lahundu tu siamu di debata Jehovah nama naik pargogo naso hatu dosani isimay bana pe mamulak sokot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia diton di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akka na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok ulak mangulu di sokot daging halak nong mate dohot dihangoluan na sora suda amin. Oh
pujian dot moliate male Jehovah di bata amanami di bagasan Kristus Yesus. Nama kaholongi hami do nama Johami. Rohami Tuhan tu bagas coromon makalason denggani basam. Tarlumobi Tuhan di patola sohami saat tahun baru dia. Diat pen perjulu. Alas rohanami Tuhan tok marhiti hatam naneng tangi honon nami. Walito di porbadia ajaramu memahami. Raja amu marohanang pikiran nami. Sabui hami Tuhan manangihok katam doh makatahon maka tidak katam. Di bagasan hasit tongan. Jalabui hami macakoni dohot maka nguluhotja. Alani makuling maholi Jehovah nang radiru hami manangi-nangi. Amin. Salum dihita saluhna. Minggu tah sadarion minggu Advent perjulu. Jamita dihita sian pesalmen 24 ayat 7 satu ayat 10. Pesalmen 24 ayat 7 satu ayat 10 atau Mazmur. Songono ma padohanna. Patugijang ma Tuhan muna hamu ali akaharbangan. Patugijang ma hamu ali akapitu sian narobi. Asabongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning raja ni hamuliaoni. Ima Jehovah nagugu jala ulu balang. Jehovah ulu balang ni hamusuon. Patugijang ma Tuhan muna hamu ali akaharbangan. Jala patugijang ma hamu ali akapitu sian narobi. Asabongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni. Ima Jehovah Sebot. Ibana do raja ni hamuliaoni. Ima sah namarede. Kita dihamona kamang doho tinang. Tentu di bagasan lasni roha hita nong masuk kita tu tahu baru huria. Minggu nasalpu ujung tahun huria. Jadi molo nasomal molo dihataho tahu baru. Tentu adong tersendiri. Maka tidak kuni colmai. Nah memang ikon ungkap potot todoi rasa syukur atau terima kasih. Bui di patolhas. Debata ngulutta sian bona ni tahun huria. Satu ujung ni tahun huria. Nang saha tu bona ni tahun huria muse. Manang tahun baru huria. Paduahon marsaur do pehita. Manang boy do pehita marsaur do tiban. Di tahun baru huria. Na di patongon. Di do mai Advent perjulu.
Totu barita nauli di apen perjolo sada baga-baga na takas mulo di hatahon tahun baru huria apen manang didok apen perjolo ada adonggo satu apen paupatong apen baga-baga ujui di padan Narobi neng Roma Tuhani gabi colma makoko portibion makoko colma kapardusa masuk kita di naung gabi colma di bata di bagasan Yesus Kristus jalan nong di hokok pita di bagasan Kristus Yesus berarti paradiho rohat tadohita dung tajalo las nirohana pinatupan di Kristus di haluauni ima di harorona na badua halihun totu lam las marohatta di si gadda las nirohatta nama mulus hita di tanoon nang tidobus na hita jalasuan nang pakirimod di hita tu jakonot tama jalo ottama hanguluan nasa liling di lilingna na omma na dihatahon ni parpasalme na pala di bagasan obason makatahon asaradi majakon haluau bulun na pinatupani Yahuba majakon ronama rajai majakon di bagasan las niroha bulus niroha uduk niroha dohot sere niroha imana dihatahon ni parpasalmen patu gijang matuhang kuna kamu wala karbangan patu gijang ma ya tahu musi diuduti musi nang satu to patu gijang ma bara di hamu roh nama rajata ya memang perjanjian lama ini arak-arakan prosesi ini di Batam menyambut Allah hendak masuk untuk itu mari sambut Allah membawa kemenangan Allah membawa sukacita buka hati do nadi hatahun perpesalmen buka hatimu raja dan raja biasa songon nasomal aka raja nasiap portibion alai raja ni hamuliaon perkasa agung mulia berarti penyambutan ini yang asal atau semberawut bukan kita hadir bukan asal hadir tapi penuh dengan persiapan karena raja tersebut raja yang luar biasa membawa sukacita atau membawa damai selama-lamanya yang tidak bisa diberikan oleh penguasa atau raja yang ada di tengah-tengah dunia ini. Nah, alanido ubena pola takas di korau. Jala tidak dison bohado parpasal menon. Tusu di colma dia tahu. Waktu kijang ukap. Ini tidak hanya seseorang atau sekelompok orang, tapi ke semua orang. Israel sangat luar biasa memiliki Allah yang luar biasa tersebut. Waktu kijang matuhamuna hamu alia karbangan.
Patugijang mahamu alia kapitu sian narobi yang telah lama tertutup. Bagaimana juga hati ini yang telah lama tertutup. Bagaimana juga Israel waktu itu yang memang benar-benar telah tertutup, seakan-akan tidak ada lagi terang benderang yang akan mereka terima karena perbudakan dan macam yang mereka hadapi. Nah, untuk itu raja yang luar biasa yang kalian harapkan, yang kalian idam-idamkan, yang kalian nantikan akan datang. Alani romaham, jakok kamu mah, persiapkanlah dirimu dengan benar. Engkau akan menerimanya dan engkau dan Allah itu akan masuk. Dan semua kegelisahan dan apa yang menghambat hidupmu menjadi sukacita, Dia akan melakukan yang terbaik buat kita. Dihamunaka mangdotina tukpe hatani parpesalmen arak-arakanon adong memang maka tahun isi ulaning ya biasanya kehidupan manusia ya. Tapi sipata ngabinigi ngaibigi oronggo kurang atus uludo parmidigian idang pala takas mabigi adonggo rohai idang takas tutu ya, mau memang benar-benar menerima apa yang dia dengar isi ulani. Jadi di bagasan bulus ni roha parpesalmen jalek ko sudedo jol mamajak doho takas mabigi walaupun ada kata isi ulanang siapa dia diulangkan kembali. Ibanado raja hamuliaun, Ibanado Jahuba sebab Ibanado raja hamuliaun, Ibanado raja hamuliaun ratakas, Ibanado ulu balang ni hamusu. Jadi sempurna. Idona di hatahon parpesalame ini sempurna raja itu. Jadi tetu ondak kolan asa tebu bigion. Asa holan las rohana sepintas dakkolan iming-iming kan itu udang gocol mamari iming-iming apalagi sonarion macam di patupa kan di pudian nyarion macam iming-iming di patupa akan naing ona pilit bui manon gabi songonon 2 ton bui manon gabi songonon gabi las roham mulu takas lo dipilit toa bui doho muse naik pangkat bui doho gabi mamora bui doho gabi memiliki on udang iming-iming bui surma pinggol las maroha ape tonggo holas songoni ini para pesalmen bajuhon raja ni hamuliaon Jahoba sebab jala ulu balang ni Jahoba ulu balang ni hamusu. Jadi tentu sempurna dan dia akan melakukannya dan memang kita telah menerimanya. Hidupannya di hatahon patu kijang buka hatimu, buka lebar-lebar, buka pikiranmu, jauhkan hal-hal yang jahat, jauhkan pikiran-pikiran yang tidak benar. Cakonibana, itulah kesempurnaan yang akan Tuhan terima dan juga orang yang menerima Dia. Iku busurdu, iku las doroha, danga dong disi colma nagabe kriminil,
dot colmana marungut-ungut mulo dicakkon Tuhani, mulo dicakkon Jehovah, mulo dicakkon ulu balang nagogui, mulo dicakkon raja ni hamuliauni. Karena itu bukan hanya iming-iming atau sementara, bukan janji belaka, tapi itu tepat dan memang diterima. Nah, di tadi hamuna kamang doh tinang. Tentu molo masuk kita tuh tahu baru huria, berarti baga-baga unang tong adong rohani halak Kristen jala songon par pesal menon ise ulaning dang no besukun di tahun 2020 nate ala nunga ditobus budan ni Kristus hita beribu tahun yang lalu. Jalan nunga manai ki bana tu bana kijang. Para dihun inganan ya kana tidobus nai. Para dihun inganan ya kana porsia. Para dihun inganan ina ulu marporang di portidion, marporang di hamusuon, marporang di halosohon, marporang ala di kedengkihan, marporang dot akalana asik mangabati rohana marsaur dot di mata. Jadi baga-bagana atau bagai-bagai pakrimun madihita las marohat tadi sih karena Tuhan yang telah memenangkan kehidupan kita, memenangkan jadi juara yang sangat luar biasa